Frontline chena, milim te ho na din ho ji. Ngam kin te hi din, na lung ha ji. Ji te na lung ko ji te hi pe. Na pan na hi ka he be. Sa chu chong ka di jong ba lu pe. Ne. Nang le na team te he ki thei mama in. Ta le. Pan kihol man lou hile jong. Hangin jong, ahol in le jong, mi hol in cha le taona kei nei ti na. Pathen in chin hi, tua hi, film langa chu, best friend vai kahi. Kumana chu, tun chu na chu, film chu lai kon lo, sida jong chu, ama jong hi, pan man ji khat, pan man ji khat. Le, tua jong, society a dinga film, Paite dialect a dinga film tampi in product ama ahi. Le, kam khantouna ding lampanga thil jat chom chom hin product thei. Pathen ama chu kithopi ma ding, ati jong chu thei. Tuni na ta ga sukha, ka ta bua, tu hi. Ama lenna le ama changthak chom hilou. Nampi a dinga tabang hi. Thil a tupa hi. Pathen in jong. Hen, nampi a dinga panlahna pa hi. Athohna pa pa chu, thil chom um lou. Apanlahna pa hi. Pachat um le, lai um mama hi. Tia chu jouva, lamkai pon sei banga chu neo lu ti. Chule tunia hin, Kuki Film Development Association, KFIDA mina hin, khat abang thil director khat, film director khat chunga, hitabanga khutlhana, ahilou, hitabanga thil suhpa hi, KFIDA in, sangtah in, phamo kisa in, tunung tuban le tabang hi aum lou ding hi kadeisah na ka ni. Na genthei nau, na hahsatna uva, na toh u, amo ding, thon pi u, ka ta, wa. KRF ho, Kuki Reformation Forum ho. Ko ta na mo. Imun u jong hi, mun kilam behseh ahi, jong thu tam sei ding jong, chan chu sei ding, ka ti ni na chan ta. Achom mun hi jong ka ti. Tuni pa ding ka sei ding. Pas, sei ding. Nam le, nam le, nam le, nam le, nam le. Tuna le, channa le, pankhomna a, asohthei lona ding, lungsetna tama meipui ding. Hitabanga khutlhahna thil, hetthem louva tong hon jong, ahin hetthem uva, khonunga, thilbol ho a kona hi hetthem, ahin le ni, ni ding un, khutlhah ho chunga jong ni, lungthim ga thu sei hen lang. Hila tua thohgimna hi kamasang uva, kanam uva dinga, phattheina, kanam uva dinga kilungtona kanei theina ding, phatthei nei ding, tin, nahenga katao u ahi. Kaloipau, Pa Sempu hi. Athohna maha ho hi. Lou lah a ya hung kijen ding. Lou lah a ya kijen, aneh tho, adon tho, atahsa chunga kimu tho, ijat kahe Pakai nangin. Ka Pakai Jesu Christa vannoi leiset a alen lai a, bonlhu min achuk pha a thi da ho, amanchah a, damna a, mitcho ho, khomuna anei a, isi angai a lung, tin ho in tijolna damna anei bangin, tunia hung kimangcha ding lou lah a, mabana hung kimang ding ho jouse, mangchan a, atahsa damna hin pe ding, nga katao pe ding. Nuchin nang World Kuki Zo Intellectual Council ma, WKZIC kiti chu kai. Pu Tunkao jong kina kina kan kai u, kisem man lou. Mas, Pastor Pu jong WKZIC prayer warrior, Pastor Thena, Pastor Thena, Pu Lai, Thena, Thena, Pu, Evangelist Pu Hia, Nao Vivian Hia, Hia. Nao loi thu kija jia chu, hospital a ka che u. Ka gam ho lou le. Ka kijot le le. Atopna ka mu ko sa ko chu. Ya chu group thum ka kisuh to. World Kuki Zo Intellectual Council to, KRF Kuki Reformation Forum to, ba to Kuki Film kiti ta Kufida. Amaho loi to, kong kisuh khom la. Thum le jong kan nei vang vang chu. Tampi chu kipe jou lou, fund kinei lou jeh le jong. Akivet ton le jeh khat ne. Anu te ama hung kidong le thei lou koi koi. Hile jong. Nao loi toh ngaina jal a hi frontline a ho jong pura tho ta pan. Tu chung hi mi deu, mi deu siang pang hile jong adeh dan nu te hi tana um dan chu nu te um chan le. I volunteer a um chan i vet phat le, kithase thei lou, chu keiho bang sun le jan 24 hours hi mai. 7 into 24 ti bang ha WKZIC ten aning blank jouse ki fill up ahi. Tu chung nau, ti ha, tu sip ti di ha, khat na hin tu le. Numo kisa mama jing, anu te chang la kithei hilou ya. Pu Sempu chu hospital a ka gavil tauvin, jang la tua hi WKZIC World Kuki Zo Intellectual Council in. Nute ho, na tom ngai nau hi, kan hetpi ve. Na ho, na bon in kim hi le, cha nang na loi te koma na hilson in la. WKZIC te, KRF te hon, hung vil uve. Hung lhaset pi uve, hung thuh nat pi uve. Chi hi, lhagao lama jong lhep nam pal i hat chen ahi, ne. Mihing chu thuh hahsa um lou a ga so lou hi jeh chun. Na thaset lou ding hi chu hi, hile jong kihe kha lou hi vin hile jong chomcha kei um sa kei hile. Doctor T.S. Haokip, President WKZIC pansa u hi. Pu Tuntan, Aite, ama jong former Zomi Council President jong na pu tu tu ahi Vice President khat WKZIC ahi. Kina kina kan kai do. Ala, abana hi Pastor Thena Vaiphei, WKZIC prayer warrior. Nasatah khat hi a Pathen jal a. Tunia WKZIC te na hijat kitoh na hi prayer warrior. Lhagao mi tahtah, tribe chom chom a eiho, Kuki Zo sunga. Thadou lam hinang, Vaiphei lam hinang, Gangte lam hinang, Zo lam hijongle adang dang. Tia kinei jal ahi. National level hihen, international hijongle thei kham kham a ong lai jouse kiho thei na hi. Prayer warrior ho jal ahi in. Ama jong kong kitoh kha khel kha ka lungthim a hi, adang cheng la um lou hi a, Pu Tuntan ka lungthim a um, nai pa di ta gari hung tol le, a in kiphah masa ma hung pot sat. A gari thol kihi, a phone a line la kihi, phone bol man di um lou ka lungthim a pastor thena, pastor dang, WKZIC prayer warrior adang cheng chu, pastor a let tu lai Shillong a um, Evangelist Lilin, Kimanei, ale, Reverend Chomlhun in jong program dang anei le, Evangelist Khuplet la damlou a pot jou lou ahile, ale Evangelist Lhingcha jong program anei ahile, ale Evangelist Pu Thangpu, Singngat lamte, Peter, Pi MDC nu khote chu. Chi ahile, khatcha um lou. A um sunsun chu, Pastor Thena jong lama program toh um kijou chat Pathen program a fuh dan hi. Lungthim a ka ngaito le Vice President pa in mai hung kiman chu. Ka hung ho le simte in kan pha chat le Pastor pu in de khat a lut dan ni kisat chat. Nang na nom chat e, ne. Chu tuni ka hung kalson ahi, na lungneo lou diu hi. Ipi hile jong, ha pan, ai pan u ngai. Tu chung hi, Kuki Zo ten, tu chunga hi, i lungtup khat i mu lou le, khovel um jong, kile khup le jong. Mi suk le sal a um ti tin ni hi se. I thaset lou diu hi ti chu, chomcha ka houlimna hin tin, hile jong, ti banga fund neilou kihi jeh in. I pocket a um kham kham kisoh a ta chu nam natong a kihi in. I khut keu a hung sang in chun kati banga damlou pa chu themkhat chu ka pe thei ham ham, no vang chu ima ka pe thei pouve hile jong. Theitui khat cha hile jong. I pu i pan silpi sut lai. Tua thupi a lak lak sanga man a. Nangin na loi te jong na hile, nang ha pan a na pan sem diu hi, nu te na thaset lou diu ti. Pu Tuntan in, hi sut lai silpi nu chi chin, in pe dong le kipa um inte. Again, no mam jong na mang chom khat ma. Am lou le jong na la pi di tin. Kei ka kong pao um tuang mai thei ta. A lungdam chu pet te a pao te kai ka ma. Te lim chin pan ka hi a. Tunia hi cha a, ei teng kimu khop thei pen. Chi chi na dia jong vang. Pha hi mai. Tu chiang in a. Ka president pu nung jona, ut lou dek hi ve. Pai tei tei in chia, kong pai hi. Pu pen, ka hi u tam tam. Ai la tam het lou. Ua, UN a, ai ke lei chia, direct a, a kap kap te ka hi u. Ka na sep u. Tua man in a. Tu chiang chiang in a, i um thei u. Le jong President pu le Pastor te kianga request kabol nom mo. Kuki chi chi te nu, a Kuki Zo in apai hen. Kuki tia pai lou. Tua hi kei le, hitaka apai te lam te group chini, asim te hile, Kuki Zo, Kuki Zo kichi a. Tua pen hung pai le. YouTube channel te a hi te mo. Not only Kuki hi hen la. Kuki Zo mai nang pai hen la. Chia. I kipumkhat nau hung lian ding in kamu a. Tuni na, i vek uva President pu na thakhat thu a hichang kaikhom vangpha kakisa. Amen. Kalung adam a. Tua hi man na, i nau, i kuanpiu, i chi hiam. Thungetna, taona mo le. Pastor te nung makai ding a, tua ten hi ding a. Hung chi hi nem nung nge kei. Kholou, in. Ina, pai hi hi chiang ba khe. Kholou. Thupi jo hi. Thupi a chu na ngailutna. Kipa um e. Kisi man lou nong tai le. Ajo le don kit lou du ong. Ngailou. Na, loi te. Lungdam e, lungdam e. Ale, neo khat. Nu chi ni, utun ta chu Vice President hi ta. Pastor Thena Vaiphei a, Local Secretary Rural. Ya, bana Evangelist Joy. Lal James. Yeah, James. James. Evangelist James ya, bana Kuki Reformation Forum a member, WKSM member hi. Lilin, na? Lilin, ya, chule. Lilin. Chuchu hin. Huchi ni na houlim nom lou, na le jo le pastor pan houlim in tin ta thum ka ni le kihong kile pe in. Ka be gen le ka thu tu incidents. Ka gin tan ni na hu. Kipa um behseh in ka gin le ka thei si hin. Mol thit thit a ka gin. Gal tu nga long. Pasal khat ma Moirang te khat samu makhong na pha ngam le. Na tata mo ka si, nang i ka si. Ka phone a sia. Meitei pon te hoi ta ra chan don ka nu ka sam ka nga, samu makhong ka pha le lim dang se i mai be, mai, mai be mang si. Au to pha le, samu makhong a lim ka kila. Na moi ka si. Be te ha mang ho piu, kei lau lo thau kan thau lo Pasian. Tan gen. President pun va pau chap pi ni ti le, la thuk lam chu ke le he lo mo. Ala Pathen lem chu le hi na ka ti. Lamdang ka sa. Mi vangpha le hi va. Mi vangpha ti le hin. No issue hi. A ku ka thupi ta ka chi hi. Nam record a la um dei ta. La dam e le, la tu la cha khang le kha hung sim le, le no ha chu record um dei ta chu. A vei te chu tu chun hung kisik deu chu. Hung kisik deu ye le kibol ta ta le. Amaho ja chu mi thupi hi leu chu. A vei te le ngaidam deu chu. Amaho nung khat ti khet lou le. Te bazar a sum la dol mai mai u kha thupi jou lou ai chu. La mai u la tu mun kihe doh jou lou ai chu. Mo le. A chu chu mi nung vei jou le Pathen na thupi sak na chu. Hung kita mo le. O ko ko le ven ti chu kihe ta chu le. Ala front line a te chu America te supply ham til ala hi lou ai chu. No ja le chu mo le. A chu til la thupi nau chu Pathen in a hesak nom e chu. Hiti kha ki um um le ko bol le ke tok jou ta lou ding. Tu chu Pathen na hung jep sak ahi le. Ka ti na chu. Job a kha ahung thupi na ding Pathen in Satan khut a pe nge chu. Job a hausatna kha Satan toh Pathen a kihou masang kihe kei lou chu. Belam 7000 nei lam le kihe lou. Sangong sa 3000 nei le kihe lou. Bong tu 500 nei kha le kihe lou chu. Satan in Job a kha hung them le Job thupi le jouse quality jouse Bible a hung kijih to kai chu. Tu le no thil pha bol kha bangma kihe lou. Tu la hung thok le la quality chu hung kihe chu. Oh. Front line um te kha ji to na bol kiti ta chu. Hallelujah, Lalpa loupina chang. La nung khun lou di. A brave woman le hi ngai chu. Iron Lady mo. Mi khat kiti chu chihna themna BA, MA, PhD hon Iron Lady mu jou lou. A hangsan te le thudik bol te kha Iron Lady in. Chu kisonpi di le hi pon, kithupi sakna di le hi pon. Pathen in front line a um te thousi thouvai la kha. Mo, a gilkel tang sa ko pastor ka hi vang ke thok jou lou. Sun le go thok u kihe lou. Jan le go thok u kihe lou. Non hetpi ve chu. Kei chu anchang ka mum ka mang ne tang ka frontline te ne teitei de la ti chu. Je lungthim puhnatna pen, je lungthim burden ji ka kha la thok ahi chu. La kipah ding ahi chu. Kei frontline te ka puhnat ji ka thok kei ti la kilah ding ahi chu mo. Hilam hin numei kahi ji ka thok ti la kilah lou chu. Chuti le nang hi chu nampi a ding viral khat chu la hitai tina ahi chu mo le. La loite jouse le la tilkhou ding chu. Tunin la loite cheng cheng hospital um jouse chu lainat tah a min ave te chu. Tuni hin le kei le te keu teni le pauchap ding hung ngai ngai lou ding ka chu, la thok ji hung kha ka chu. Mo le. Ale president pu le hung ngai ngai lou ding chu, la thok ji hung kha chu. WKZIC president pu, vice president pu, secretary ho, KRF ho, hung theina chu la thok ji ka chu. Nidang ka crore khat mu le chu le kihung pou ente o. Mo le la tuni kihung theina chu, ye ye chu chu mo. Pathen in thilpha gong hi ti chu. Mo le. Pauchapna khat ni ko le. O Jesu, o Jesu, o Jesu, ka kipah uvin lamdang tah mai Lalpa tuni hun a ka ngaito phak lou hi ka sopi meithai hin Lalpa. Si le nam a ding Lalpa, o, atahsa chungin Lalpa. Bepon ala pok hi Lalpa, loupi ka sa in, ama ding, nam a ding martyr chansak ding la malsomna ka dotpi ka hi. Amen. Dan pha tal ya thokna te ho Lalpa, nang a ding Lalpa pak namtui chang hen lang. Anatna te jouse puma thokna hi Jesu min in damna ka pe ahi. Amen. Tu kipah sen nam a ding thilpha bol theina pilna hung pen lang. A insung vangphat kipah malsomna hung pen lang. Ama panpi ding alungset alainat aching athem ahaosa hung pe ding Jesu min la malsomna kot ka hon pe ka hi. Sun thim jan thim Lalpa meithai nin Sunam numei nu la umpi bangin. Tunin Lalpa Elisha banga Jesu min ka malsomna eihetpin. Acha ama pengte muntin tangtin umten malsomna dong hen lang. Lalpa apauchapna kor hon pegin lang. Lalpa alupna mun a te nangma vantil ten sun thim jan thim umpin lang. Asuboi thei sulau thei jouse la chomkhen ding la malsomna ka dotpi ka hi. Nam a dinga nasepnau phat khat le Lalpa nuina kipahna. Nangma king lolhinna channa ding ama le Lalpa. A vision a ngaito tupna te lolhin se. Tuni kahung kalsonna te malsomna. Ka malam khankho, ka nam u, hiche tabang lungthim phatlouna ngaito te, numei chapang demlou Lalpa, melma jep ding jejat lai, anu teu, anao teu leng ajep jing lai u hin Lalpa ka Pathen, tumasang khan Lalpa May tarik 3 a Lalpa ka sopi u rape kibol, kisugenthei min a pon a taka hinkho mat lai e taka, khopi sunga tai totol Lalpa ka sopi ka sanggam jep te ho le, Satan in amat ahi jeh chun, Jesu min a pengthah theina nung ka dotpi ka hi, lunggel phalou tah nei jing puma thangtom tah, imu theilou sun thim jan thim a sopi sanggam, tha ding mat ding ngaito tute ho Lalpa, hiche tabang sol lungthim pu jouse, Jesu min in ngaidam ka dotpi ka hi. Ka malam u nuina ka mu thei nu Jesu nang nei panpi, tuni hung taikhom loi le pai te jouse keiho jong. Malam ka sepnau malei som tan tin kipah thugen pum ka hukdampa deitah Nazareth Jesu min ka don hi. Amen. Kei chu i sa kam kha khat chia don nu kei kengin tang bang ka si don kon le. Malam. Kipah. Pu Tun jong kinoi a, pastor teni jong hi. Pa me, pa. Lang en ngol hi a gim diu hi. Ka kino nau chu kino. 97 buai lai a.